Marie. Ouvre, c'est moi Joseph. Quoi, si tard en voyage? N'as-tu pas rencontré les chiens près du village? Bon Dieu, seul et si tard dans le creux des chemins. À ce feu de Noël, viens réchauffer tes mains. Noël, t'en souvient-il quand, pour bâtir la crèche, les prêtres nous menaient cueillir la mousse fraîche? Ne ris pas, c'est Noël qui chez toi me conduit. Je viens entendre encore la messe de minuit. Nous irons avec toi toute la maisonnée, ma jeune femme aussi, car depuis une année, j'ai pris femme, au moment d'être soldat du roi. À ton tour, mon ami, près du feu contre moi, les pays d'où tu viens, c'est du vieux cidre. Approche, Mélène, appelez-nous au premier son de cloche. Soyez bénis, mon Dieu, dans les biens d'ici-bas, ceux qu'on poursuit le plus, je ne les aurai pas. Il en est quelques-uns, hélas, que je regrette, mais il en est aussi que la foule rejette. Votre juste main me les donna, mon Dieu, des biens que je n'ai pas, ceux-ci me tiennent lieu. Dans cette humble maison, près de ce chêne en flammes, ce soir, je vous bénis, et du fond de mon âme. Par un gai carillon enfin fut annoncé le fils de minuit. Le chemin est glacé, disait Joseph Daniel en traversant la lande. Chaque pas retentit, comme la lune est grande. Entends-tu, dans le pré, des voix derrière nous? Oui, j'entends des chrétiens, des pasteurs comme vous. Ils ont vu cette nuit la légion des anges passer et du Très-Haut entonner les louanges. Gloire à Dieu dans son immensité. Paix sur la terre au cœur de bonne volonté. Et tous vont adorer Jésus, l'enfant aimable, le roi des pauvres gens, le Dieu né dans l'étable. Ô vivant souvenir, la nuit, par ce beau ciel, tandis que nous marchions en célébrant Noël, les arbres, les buissons, les murs du presbytère, dans la brune vapeur passaient avec mystère. Toute l'église est pleine, et courbant leur front nu, les pieux assistants chantent l'enfant Jésus. Chaque femme en sa main porte un morceau de cierge. On a placé la crèche à l'autel de la Vierge. Je reconnais les saints, la lampe, les deux croix. Enfin, tout dans l'église était comme autrefois. Moi seul, je n'étais plus debout près du pupitre, chantant l'évangile et chantant l'épître. Mais, oublié des gens qui m'avaient bien connu et s'informaient entre eux de ce nouveau venu, je restais comme une ombre, immobile à ma place, muet ou pour pleurer les deux mains sur ma face. À la communion, quand le prêtre arriva, offrant le corps du Christ, mon front se releva. Les hommes, les enfants et les femmes ensuite marchèrent lentement vers la table bénite. Et, comme en un festin où beaucoup sont priés, les mets sont tour à tour servis aux conviés. Dès qu'un communiant avait reçu l'hostie, du ciboire sortait la blanche Eucharistie. Seul encore, je n'eus point ma part de ce repas. Mais quand, les yeux baissés et murmurant tout bas, les femmes s'avançaient vers la douce victime, j'essayais de revoir. Seigneur, était-ce un crime? Celui qui, près de moi, dans notre âge innocent, à votre saint banquet s'assit en rougissant. Je ne la nomme plus. Mes yeux avec tristesse la cherchèrent en vain cette nuit à la messe. Dans la paroisse en vain je la cherchais depuis. Elle a quitté sa ferme et quitté le pays. Mais son sort, quel qu'il soit, m'entraînera moi-même. Je vais, les bras ouverts, suivant celle que j'aime. Terminons, il le faut, ce récit du passé, que je reprends toujours après l'avoir laissé. Enfin la messe dite, et, vers la 3e heure, lorsque les assistants regagnaient leur demeure, mon hôte m'appela. Quelque chose au retour nous attend, disait-il, sur la pierre du four. Hâtons-nous, disait la jeune femme. Or, tant d'émotions fermentaient dans mon âme, qu'au détour d'un sentier, soudain quittant Daniel,
Par la lande, j'allais tout droit vers Kéroël, et de ces hauts rochers où brillait la gelée, à mes pieds, regardant le Scorff et sa vallée, je laissais de mon cœur sortir un chant d'amour, que rien n'interrompit jusqu'au lever du jour. Il semblait à long flot rouler vers la rivière, ou suivre le vent triste et froid de la bruyère. Et c'était un appel à la divinité, pour toute nation un vœu de liberté. C'était, au mon pays, des noms de bourgs, de villes, d'épouvantables mers et de sauvages îles, non plaintifs et pareils au cri d'un homme fort, luttant contre la main qui le traîne à la mort. Oui, nous sommes encore les hommes d'Armorique, la race courageuse et pourtant pacifique, comme au jour primitif la race aux longs cheveux, que rien ne peut dompter quand elle a dit « je veux ». Nous avons un cœur franc pour détester les traîtres, nous adorons Jésus, le Dieu de nos ancêtres. Les chansons d'autrefois toujours, nous les chantons. Oh, nous ne sommes pas les derniers des Bretons. Le vieux sang de tes fils coule encore dans nos veines, aux terres de granit recouvertes de chênes.